Club Junta, building better Africa. Mwasera bwanji madira siyana mwasera bwanji ngati mwasera ineso ndasera buno langa zina Ntramanja Boys nyani wamphongo bwera anso chigawo cha kumazulo pia tichezepo ziwiri zitatu amainda abambo mwasera bwanji ngati mwasera ineso ndaswera mwasera bwanji hayi wedadero kaye chonchi funa tisakanize buno bwino tikupereka moni pano mwasera bwanji amainda abambo mwasera bwanji langa zina Ntramanja Boys nyani wamphongo ndatiya tibwereso chigawo cha kumazulo kuno tichezepo tikambiranepo ziwiri zitatu pologalamu yanga ndikuti azowerereni komanso aziweni chigawo cha kumazulo kuno kuti ndionama komanso ndiwokuba mmene abwera choncho mmene achita choncho palibenso kuti iwo asintha azichitabe choncho pozindikira kuti iwowo ndi iwowo basi amene wowawo ndikunena kuti mukaona pamene palembedwa MCP Malawi Congress Party MCP tambala wakuda asogoleri ndikuti amene wazowerereni komanso aziweni ndionama amenewo ndege inagwa bwanja kuti ayi ife sitiziziwa iwe unanena kuti ndege inafika kunzuzu ndiye inabwerera iweyo kugwa kwa ndege suziwa iwe kukufusa kuti ngati iweyo ndege inafika kunzuzu anaibweza ni ndani ukuti iwe suziwa chabwino kumene kuja kunala silikali anasiyako ni ndani hayi ine sindiziwa chabwino munomo ndi ziko lino ndi president kapena lilibe hayi ine sindiziwa kodi ngati suziwa mboma mu iweyo unakhalira mujani kapena ukuziwa jani kuonesa kuti palibe chimene amafuna ndi chimene choicho chimene amafuna ndi mmene akukhaliramo kwenda ni mbibiri convoy ya Malawi tu imeneyo zivute zisavute achakwera muisiya convoy imeneyoyo porogamu ndi kuti azowerereni komanso aziweni ndionama amenewo ndiokuba amenewo ndachiwerewere ndi satana amenewo kwachitira zabwino amene wamakutembenukira amenewo kukuonesa thako la kanyimbi asogolera akatuzula thako kuunisa kuyang'anisa kuuna ndewa zonse zimafa kwa asogoleri ndiye kanyimba ameneyo ena mukandimva matini mwano iyayi komabe nimafuna ndikuuzeni kuti fungo la kanyimbi lamvekera kwa chakwera fungo la kanyimbi lamvekera kwa nduna zake zonse zikapola Richard Chimondo Banda akapola makumene kwapola mira iwo konseko mbewa zikufa konseko ana masiya akufako mbewa zote ndi chichewa kapena mwambi konseko ana masiya kudandaula ndi njala konseko anthu akufako ndi njala konseko kutira tiye grasi kusukulu kunzuzuko konseko kupanga jani azowerereni komanso adziweni ndionama ndiokuba amenewo MCP ndi MCP basi kuichitira zabwino ilibe zimenezo asogoleri tepani muzi ndimvabe choncho kwathu kuno kuli mvula sopano ndiye tizisewera mwa choncho kutibe muziwe kuti Ntramanja Boys nyani wamphongo kutumikira pasapitwa ndilipo ndizakhalapo ndiyenda chonchi mpaka na wandale ndizikubandulira ndazikulu zokha muzizichepesa nokha konko alola akani tanjo ndifoka mpatanjo kasiyenda ni mwana papila mulanja sogoleri pamwamba kapolo wagotesa mutu panjanji sitima iphulise vuto palibe koma kutumikira Malawi anzake Ntramanja Boys papila mulanje katundu ndolemera uyu kufuna kumukoka ndi matrako ochuluka kwambiri kuti mugwese ndi phiro mwela mulanjeri sapitwa sikumapitidwa wamba kumene kwa sogoleri ndili pano kuchita za ndale ndizachitaso za ndale amainda abambo sine mafuna kutairani nthawi programu yanga ndikuti azowerereni komanso aziweni ndiokuba amenewo ndionama amenewo china chilichonse akuti ndi china chilichonsetu china chilichonse chimene chingachitike DPP kusowa kwa mafuta DPP kukwera kwa katundu DPP asogoleri poyamba munanena kuti mundipase chaka chachiwiri ndizule minga zonse ndizule system ya DPP paliena akachongwe a DPP amene asalira mbomamu ndiye ife tikachosa amenewo tika ma network athu tiyamba kugwiritsa ntchito kuti boma litiyendere bwino
tinamvesesa mu 2022 menemo 2023 amalawi inetu ndikuzula system yomwe ija chifukwa DBB inaononga DBB inaba ife timavomera ye chifukwa ife pomwe ichosa DBB yo timati inuyo mukabwera mukonza zimenezo ife timaganiza kuti inu mukabwera muziona zimene zimavuta DBB kuti DBB tizichosa mboma tinaichosera chifukwa chani nanga DBB yo imatani DBB yo kuti ituluke mboma anaitulusa ndani nanga chimene chimafunika ndi chani inu yonso asogolera makafe brothers yakwera ndi nduna zanu timapanga limodzi mademo mumachita kuziwa inuyo kuti apapa DBB anthu amalawi sakuifuna akufuna high 5 1 million jobs chitukukopena pali ponse no ose sankhana no baptism nanga simukati kuliromwa Beroti ndiye pano palichewa Beroti kapena ndipo chewa Beroti yapambanatu iyi ndi criminal Beroti iyachewa yakulirongwe iyi siromwe Beroti yosankhana apo atumbukaso kumasankhidwa nduna momwe iyayi koma iyi achakwera iyi ndi criminal Beroti yapalirongwe yophulisa mateyala ku State House zosachitika sinambe zachitikapo zimenezo zomenyana ku State House azimayi mpaka na kuvulana sinambe zachitikapo zimenezo chiwaya Clement chiwaya kuphedwa ku State House kumati machina anavuta makamera anavuta sinambe zachitikapo zimenezo asogoleri kwachitika zachiwembu sinambe zachitikapo zimenezo otupa mutu wagendedwa ku Konko ku State House kwa kuchita chothawa sinambe zachitikapo zimenezo ziko la kukanikani asogoleri azowerereni komanso aziwe na amene wachakwerawo ndiye MCP asogoleri mukangona Malawi pamwambapo pali Malawi Congress Party MCP nthawi yovota dusapo mbale wanga pamenepo dusapo sayerekeze kuchita zimenezo mbale wanga chonde utipha tipwetekana dusapo pamenepo chakwera ndi boma lake wapita ameneyi wagwa ameneyi asogoleri anthu ayamba kunena atiso pano kuti ayi DBB kunka mmashopu kumauza mwenye kuti akwere aya akweze katundu DBB si company DBB si boma DBB ndi chipani chipita bwanji ku company ya mwenye mpaka na kukamuuza kuti kweza boma lili kuti asogoleri company zambiri Richard Chimwendo Banda alimo mmenemo akumayang'anamo mmenemo azikhale ng'oma ahowa nkaka Moses Kunkuyu akuba mashopu mmenemo ndiye wa DBB akalowera pati kukauza ndi kuti mukweze katundu wa DBB oti ndi wa opposition osusa boma china chili chonse nafa Malawi ndife opusa kwambiri opepera zona ife nkumauzidwa DBB ikupita mashopu kumauza anthu kuti akweze katundu ati iwo azawine boma amalawi zona DBB ili kunja kwa boma professor ali ku Page House apita kukauza anthu kuti kwezani katundu ni ndani chabuno funso langa nali Richard Chimwendo Banda anakatenga ndrama ku bank za $, ndikuzisindisa wokha pa mtengo ochipa iwo ndikutenga madolazi okagulisa kwa mwenye atagulisa kwa mwenye iwo ndikuagulisa modula pompo phindu akuti 1 trillion chakuti Richard Chimwendo Bandawo simukuzidziwa zimenezo kumati forex mulibe muziko muno koma ndizona zimenezo mwatembenuka mukuti DBB ndamene asowesa forex apita ku Reserve Bank kukata pako forex pena pali ponse pamene pangaende ya MCP DBB ikuti panga chipongwe DBB tinaicho samboma kuti ni mukonze inuyo ngati mwalowa takonzani zimene mmanena zija takonzani zimene mmafuna kupanga zija lero mukukakamira DBB mbuyo monse munati ayi tikuzula network ayi tikuzula system ya DBB ayi DBB inazala ma system mmenemu zakazi ayi nkhondo ya ku Ukraine ayi amalawi tembekezani COVID ayi anthu akatithandiza mukubanso ndinu amene asogoleri ndi usogoleri wa mtundu wanji uwu azowerereni komanso aziweni ndionama ndiokuba ndiye anyenga achakwera ndiye nduna zawo za nyenga ndiye avulidwa azimayi mukaona Joyce Chisulo matako choma pa nsonkhano akudi atu nduna mmenemu nduna ikudya mmenemu ayiwe ndikakudya ndikusankha unduna ni mmene zililitu lero Joyce Chisulo ndaja mukuona pa nsonkhano aja asowa chochita akumangoloza DBB kampeni yawo ndiyo chula DBB basi palibenso kampeni nake yowauza Malawi kuti ife tizakupangiraniza ayi MCP yayiwalatu kuti ikupita ku kampeni yauza Malawi chani yalonjeza Malawi chani anathakaleza nkamwa anzawo akalonjeza kuti DBB ndi system imasunga zakudya
DPP ndi system imasula ana maphunziro. DPP ndi system imadyesa ana phalala m'masukulu. DPP ndi system amalipidwa maphunzisi. DPP ndi system madokotala amalira koma ochepa. DPP ndi system misewu imalima. DPP ndi system sakayang'ana mbali. DPP ndi system kupanga china chilichonse. DPP ndi system mudi mutaizula ndiye mwazula pa mchombo pa Malawi chifukwa mwazula ndadi makimene. Inu mati mukuzula DPP system yake. Sono mukanafunsa kaye kuti DPP kuti ikhale DPP ya Malawi azikhuta azigula nima 70 kwacha azigula mafuta 650 per liters a petrol kapena diesel chabuno tiike pa 1000 azigula 1000 tikukwezereni kwa nitu mwina koma mmene mmalowa munapeza inuyo pe diesel ali pa 600 chakuti petrol ali pa 780 chakuti inu mukuzidziwa zimenezo lero wafika pamene pa chifukwa chani tanena tayiwala komanso tatopa komanso mafuta osapezeka oloko atakhala odula kuti lita linafika 10000 palibe vuto black market mpaka na 1 lita 15000 black market sizinameza chitikapo mbuye monsemu inu pomalowa mmati mufuna mkonze chani mmati mufuna mpange chani azoborereni komanso aziwe na sogoleri ndonama langa sina Nthamanja Boys Nyani Wamphongo kubwera chigawo cha kumasulo kuno kuti atichezapo ziwiri zitatu ndana kuti kuli mvula nthawi zina network zathu zikumathawa koma mundimvabe bwino wanga ndi wandale ndikupanga tandale mwana wa njoka apezeka pakhomo mupheni njoka ilibe bere imangoswa nawo basi ndikukhazulana na njoka ine langa sina Nthamanja Boys Nyani Wamphongo papila mulanje pamwamba ndili pano kuchita tandale nzapanga tandale Professor Agapita Mutharika ulendo wathu umenewo chiyembekezo cha Malawi ulendo wake ndi umenewo tiyeni Jerasi tisiye uko tiyeni Chipongwe tisiye uko koma nanga tikufuna kuyendapo pano patili pano nanga tikufuna kuchokapo pamene tili pa ziko lati pinjali ayi ndithu tatiyeni kwa Mutharikayo tatiyeni kwa Professor Arthur Mutharikayo angotisunza pano kupita pasogolopo ife tilibe Jerasi sambu yathu satiziwa Professor Mutharika chipanicho ife tango chilowa kumene ngati ine pano ndikuti ndinali wa UDF ina ndi wa UDF magazi yanga amasamira ku UDF ineyo ndi wa UDF magazi yanga amasamira ku UDF ndakhalapo maeri yechama ndakhalapo ku branch ndakhalapo constituency ndili wang'ono namba ndale ndili mwana anthu animenyapo ndipo mmodzi amene madana ndi DPP koma tupera nango itenga kuipitisa kutonsa alliance UDF basi ndili kutonsa alliance iko ndiye sindiziwa kuti pano zili pati kukagawikana anthu kuti iye atupere wa UDF alowera uku DPP ilowera uku ndipo Professor Mutharika ine ndizasankha chuvutira changa kuti ndikamvutira ndani koma pano ineyo nditayang'anisisa ngati tikufuna kukonza ziko tiye nditenga professor ngati tikufuna kuchoka pano kupita pasogolopo tiye ndipite kwa professor yo tiye nditenge mprofessor chifanya matawa ali ndi kukaikisa ali ndi mpisho wina wake otanya matawa tikaikisa tithera ntunda ndiye wina aliyesa kungothawa chokuda kungomva zina la Nyamata basa kulumpa bunja Nyamata ke sakhala ngati achakwera ukuba ochita mahomu apu othamanga opa ongolonjeza onena sona zonama onena zinthu zonama ziko lonse chipwirikiti kunama kufuza zonse zonama zakubweresa president amanama chonje ali ndi amene yitu ndiye wa ku Malawi akunama president nduna zake ndipo anthu anasegwa sikulu yonama ndipo akata name Amalawi lili boza leni Nthamanja Boys Nyani Wamphongo asogolera baba no tela ye hondoba ila kwenda kwanga ya wanikubo ayi ndi manena kuti alola akane danjoni fokapa za njoka sienda ni mwana papili la mulanje pamwamba ni machita zandale ndili pano kuchita zandale asogoleri chipani cha mwazi ndithukuta kungopeza pamwambapo Malawi Congress Party MCP dusapo ndikuta sei achimwene dusani agogo musa oloko wina takugwirani nkono kuti yatachongani pamene pandipo senderama zambiri agogo nanuso segulani maso agogo muzingo yang'ana pamene pali manja ogwirana UDF imene muzingo yang'ana pamene pali chimanga chitatu basi chifukwa konseku kwa agogo ndiko kaikisa kulibe ntchito zipani zake ndi zimenezi
ngati uko Prophet Mbewe ndani sitaziwa sitinaone koma nkukaikisa popeza migwirizano tiona amene iyendere koma ineyo wanga umene ndalunjika amalawi munachosedwa ni ma activist o adyera ma activist osaziwa chimene akuchita munachosedwa ku DPP kupitisidwa ku MCP ku Tonse Alliance MCP sizasinthai inango zizimbaisa ku democracy koma ndi MCP yomwe ija ndi yomweyo ndithu magazi yake a MCP ndi omwe aja basi kungozizimbaisa basi ndiye ma activist aja akulepherani kuti akuchoseni kumeneko akubwezereseni kwa Mutharika konkuja mukadia kuja atibwezerese kwa Mutharika konkuja timagula mafuta konkuja tikadia fe mafuta ochipa atibwezerese kwa Mutharika konkuja mwina tizisamba atibwezerese kwa Mutharika konkuja tikataya madeya kumaka konoresa mphale thumba madeya akendi kutaya kwa basira ng'ombe atibwezerese konkuja tifuka boma ilili iwo ma activist akuliona kuti Malawi wadya madeya oso asowa madeya ngati palibe akumba anthu nyika manyika ngati palibe akudi anthu chiteze ngati palibe akudi anthu kajana timpungabwiza mauzu activist akuona atu kuti ana atenga anthu kwanke chosa kwa madiaku kwanke sauku ndi iyeyo walephera ndiye ineyo pa langa ndipempho tiyeni kwa ndalayo Professor Arthur Peter Mutharika tiyeni tonse tibwerere konko tikawuyamba pompo pa ndalayo tione konkera ifeyo mopanda kulondoleredwa koma asogoleri tiyeni tingobwerera tipite pompaja basi tinachosera mwa ugogodi tinachosera mwa nkhwizi pamenepo tikakhalebe pompo tizimuyang'ana ndalayo diso tuzu kuti ndalayi atatiwa titenga pano nkutibisa pasogolopo atiyendesa bwanji nduna zimene zingasankhidwe tikufuna nduna za nzeru osakhala atombolombo akapamba ena akhala mu DPP mo zaka 37 akhala mu DPP mo zaka 30 ali pa UMP kumango babasi ndiye inenso ndikufuna kulonjeza pano kuti akuluakulu pakhala chulunyachula ndithu tiyeni tiyang'anisise ngati tikuti Professor Arthur Peter Mutharika sitikunena awo chifukwa awo kukonsiwa sekwawo sakwafuna ndiye popeza ali mu DPP ife sitikukamba ndi amenewo koma ife tikuti amene angakhale pa ballot paper layo ndi Professor Arthur Peter Mutharika Professor Arthur Peter Mutharika sangawine chifukwa cha ndunawo amene amadalirawo sangawine chifukwa cha amene wako adalirawo amene atamuwinise Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene ampempha kuti aime ali kumuzi ndiye wina azikati ine star ineyo wa MC wa chani ineyo wa DPP ineyo popeza DPP ya wina tizaona naso konko ngati mmene ali chali chimondo panda pakali pano onse amene anawina nawo MCP inaathamangisa ife tikufuna ulendo wa kusogolowu ndalayo samayankhula samamwamowa siwachamba tu ameneyo siwachiwerewere tu ameneyo wachokako ku State House sitinamvepo kuti ndalayo waonesa lesani lake pena pake palibe koma taafusena achakwerawo achinyamata tili ndi vuto achinyamata tikuononga lesani losegula koma azimayi athu alipo tu tikumayenda nawo tu ati ma first lady koma kumamva kuti awatu awapereka mimba awatu awapereka mimba ku State House ndiye akamatuluka MCP mumbadwana ena akulu mitu ena otupa mitu ena osongoka nkhongo ena adazi ngati ena mitu ngati adazi ngati chikwanje chonona satana ena ambiri kumati koma ndiye nduna za nyenga ndikoyamba muziko la ulamuliro wathu nkoyamba kuchokera kwa Kamuzu mwini wake mpaka na kuzafika kwa Bakiri Muzi kutitengera ku democracy nkoyamba Malawi Congress Party ikuona ngati konkuja one party system dictatorship palibe siziteka zimenezo Tramanja Boys Nyani Wamphongo asogoleri haya nabwera tu lero Tramanja Boys koma ndi wamwano mwanayi wangokhazula basi iyayi ife timango bandula zazikulu mkaidi mmamuona kuti akafuna kubandula chikuni mapisi 4 basi chikuni cho batu ba mapisi 4 achione kuti sichikwana pa moto ya chipunguleka ndilibe nanu ntchito inenso ni mwana wa mphawi kapolo sini mapempha ine koma kuganiza kutumikira Malawi nzanga amene wakhala phe walonga mendo wasiwa chochita timata lola kana danjo lifoka mpatha njoka senda ni mwana kwa phiri la Mulanje pamwamba kutumikira pa sapito asogoleri mwini wa sapito ndiye ndineyo ndizapanga za ndale ndili pano kupanga za ndale anabwera achimwene kuti achimwene anatulukira lero amayi ndaba mbwanyamata ndasungwana achimwene akulu lero anabwera Tramanja Boys Nyani Wamphongo pa phiri la Mulanje auzeni anzanuwa kuti achimwene akulu anabwera lero akuti koma pamene mungazapeze MCP Malawi Congress Party siku loza vota osazayerekeze pamakhala tambala wakuda
ndiye muzapeza chinkhope cha okubauja, muzapeza chinkhope cha huleuja, muzapeza chinkhope cha uja iwo kupanthuja, muzapeza chinkhope cha uja kufuna kumangisa Bushiri uja, muzapeza chinkhope president wopanda control, president wopanda ungofunira anzake zoipa zokazoka. Koda anakhala bwanyi makafera zasiyakwera palibe kuzuka apo kuti iya yakulakulu ngati mungapange zindiye mundilakwira ineyo nkhani imene sindikuifuna iteretu palibe kumfusa lisindiziwa. Asogolere langa zina Nthamanja Boys Nyani Wamphongo alole akane Dungeon for Kampatha njoka siyenda ni mwana ndimango bwera muchigawo chino kuti tichezepo ziwiri zitatu amainda abambo anyamata ndazungana ndilipomba popeza kuti ine ndimachita zomwezo ndizachita zomwezo za ndale ndizakhala pompo ndizafotokoza bezi ya ndalezo kunena kuti yayi chipani chanu tu ndichovuta, chipani chanu tu ndichamwazi ndithukuta, chipani chanu asogoleri sichamtendere. Mukazangoona Malawi Congress Party MCP ndi uyo okubayo huleyo uyo namayo uyo azobwereni komanso aziweni koma ndiona amenewo ndiye programu yanga ndikusewera lero. Musati yayi mwina sana tiuze iyayi asogoleni ndi ma programu ambirimbiri ndili pano kupanga ineyo zimene ni mapanga ndili ndikuthekera kusintha china chilichonse pozindikira kuti ine ndikapolo ndilibe china chilichonse koma ndikuyenda wapansi na ndisasana ne malonda azibale yanga kuti iyayi abale yanga agogo ndakuchondererani kuti siku lokavota oloko wina atapasidwa ndrama pamene muti mukavotepo kukugwirani mkono kuti ayi tangochongani pali tambala wakudapo kanani agogo tambalayo wajo mphanthu ameneyo, tambalayo wapha anthu ameneyo tambalayo wamizamo chimanga chonse, tambalayo tu wafika wamaliza chimanga ndiye wamiza fetereza, tambalayo tu ndiye wafika pomeza fetereza wapita kupanki wakajo mphapo malandi wonse wapita kukawo wapita kaya kuti tambala wokuda ndi makafe radhasi chakwera. Asogoleri tiyeni tivomereze ziko lathu silili pabwino, ziko lathu silili pamtendere. Asogoleri ine nimati mwina ndituluke mu studio muno chigawo chino mwina simandimva bwino koma mukamamvera sapitwa mazozizira zikhala pafupi ngati muli ayi MCP fuka mutuluka tukutatu ndiye mukomokatu sitikunyengerera ndi asogoleri. Ayi ndi wamwana ine silinga mumvere isa sinabwere kunyumba kwanu koloko musasekule sapitwa kuimvera ndilibe nanu ntchito koma pali ena woyikonda imvera asogoleri, pali ena woyikonda sapitwa imvera ndipo agawa ndipo inu mufuna musafune muimvera ku YouTube, muimvera ku Twitter, muimvera ku Facebook, pitani ma WhatsApp muimvera sapitwayo akuuzani kuti ndi Nthamanja Boys Nyani Wamphongo achimwene akulu amati alole akane Dungeon for Kampatha njoka siyenda ni mwana Nyani Wamphongo papila mulanje ndikatundu na Yesu wagonesa mutu panjanji sitima iphulise vuto palibe ati kammange bwerani mubwerese matirako ochuluka chifukwa chimene mukuchimva kuti Nthamanja Boys Nyani Wamphongocho chili papila mulanje pamwamba pasapitwa ukuyenda wamba muso wasogoleri pamenepo ndiye chimene chingachitike tu mukafuna kugwemanga chimene chikugwesa ndiye mmange matirako ochuluka chifukwa mugwesa ndi phira mulanje limene na mutuluka na polo mutuluka akazizitu mutuluka nkhwezuletu. Asogoleri ndikusirani pompa muzina la Ambuye Nthamanja Boys Nyani Wamphongo ndikutulukirani mu chigawo chino ndibweranso mu chigawo china. Bye bye. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.